Қай жерде мейлі, қай елде, әлемнің мәні әйелде. Иә, бұл өмір әйелмен дәмді, мәнді. Қыздардың қадірін білген, құрметтеген Нартова арнасының азаматтары 8 наурыз мерекесіне орай ыстық лебіздерін білдіріп, аруларға сыйлық табыстады. Арнамыздың арулары үйде нәзік болғамен түзде қайсар. Әлемдегі ең қауіпті 8 мамандықтың бірі саналатын журналистикаға жан тәнімен берілген мамандығымен мақтанатын ісіне адал жандар. Нартовының отымен кіріп, күлімен шығу ең сүйіктісі. Әр күні таңертең жұмысқа сүйретіліп емес, жаңа күннен үміт күтіп, сүйсініп келеді. Ұжымда әрқайсысының өзіндік орны бар. Шұғылалы көктемнің алғашқы мерекесі 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнімен барлығыңызды шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, өмірлеріңізде сәттілік тілеймін. Жаратылысы нәзік болғанымен болмысы қайсарлыққа толы біздің ару қыздарымыз үнемі көктемнің гүліндей жайна жүріңіздер. Қымбатты арулар, қыз келіншектер, жалпы әйел заты, барлықтарыңызды 8-ші наурыз халықаралық әйелдер мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Әйел бар тіршіліктің бастауы. Ендеше адамның күні әйелмен, әйелдер мәңгі жасасын. Берік Сабыр, Лаура Сарман, Ерлан Бексайтов, Нар-Ньюс.